Dobon. Aidun. Aidung, noka aidun? Ngo sin aidung. Okko mobile? Okkon mobile sé ngokké sé sin na. Owa. Owa. Disclaimer. This video is made for entertainment purpose only, it doesn't mean to hurt any. And don't take it seriously. Hello everyone, appíngé asal dupai, ngo sin asal adung, odokké nolu kala dung ngok Tilen Bhai YouTube channel. So guys, anupé gan kídí je subscribe, like, comment, share ibitoka. Odokké silokké video sé roasting video, dhamaka né roast video ngé. So guys, édémpé lupénam bai kamabong. Odokké oinota hekai ma ngo agat kolo gímang, personally pé attack kolo gímang, odokké ukum aralo píla lukolo gímang. So guys, ngolu ajjoko entertainment ko papolai. Guys, kapéné bulu édé video do entertainment légapé bulu sin bonaita comedy légapé. So bulum video dém, bulu video dém kanggel éttík yirtoji. So édém yam ngolu kokki yirra polangkoi. Karon entertainment émdagai boda. So guys, video sém kanggekula, Punsang bai no sin aima mémapéka. So nok video sém ajjoko ngolu roast poye. So noluk video dokki ajjoko ngolu aru ngolu noluk yirnam démpé yam, noluk yirkan dopé bonainam démpé yam, ngolu yirkan yadopé bonai bipoye. So odokké bojék akom sém ngo sin luban mabong. Let's begin. Hello, oi moyana. Hello. Ater, tatbeng mane? Lopo kopo, okkom idu? Okkom sin ima, taruk kané ménama. Nokké ménamém sin na, lokopokom na, gokdang né. Ngom ater ong, ménam ongém na gokté ipé. No ngom kapil lokopokom na ai. Nom sin ngok mamlo. Taporok taruk donam émdang ngo amme lubobiye. Odo ngom amme luye, taruk kané ménamém né no médang émna. Kindo bon. Pow. Aidun. Aidung, noka aidun? Ngo sin aidung. Okko mobile? Okkon mobile sé ngokké sé sin na. Owa. Owa. Dhat, sala. Okkon édé soudé? Pakoli dang né, no na simat dang né? Mobile kangkímané. Okkon mobile dém kanggel édémpé? Owa, owa. Endu je, na idu pé kangkan démpé masi ono ya kangkan ma. Genne kawan tidak. Dhat, sala. Gilkan. Punsang bíla gempa daibo okkom tolo ehe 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 émna mannadun? Punsang bíla gempa daibo ehe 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 émna lang mannadun. Sagoli émpé ba bete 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 émna duso. Okolai bembo sagoli élang bemné sagoli bete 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 émlang malang ai dé. Emme, emme. Ako akon dé bete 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 bete. Naba duso na ayop kapoto. Ngo bulu ukumso anu yamdé ikapam gurun, sé kapam gurun? Ngo bulu ukumso anu yamdé ikapam gurun, sé kapam gurun? Oh no, bulu ukum do anu yamdé ikolon gídune, sé kolon gídune? Aku ngo sampak pé yang kolo, dogutung gu bang kolo, idu basong émna mene. Sim siro anu yamné ager ger dang mala. Édémpi kolo ba gídu song émna na. No sé kolon gídune, ai ge barung. Siyom yubla du do dom ngo. Ming modo, dinggot ko, tidak tidak poye. Laksin ko yang anggo suka bo sempalai daga laksin Arambati bangkolo drap kabo. Yo, kampus ini mama. No, Arambati bangkolo laksin no lang dirgayen. No, ekdom mane ekdom dumut, mituk do dumut do sin ukut paye, kindo bola. No laksin no lang dirgayen. No selai kapien. No kampus ini mama. No laksin no lang dirgayen. Aru kato pena okko bunso iyeji. Bulu ukum so ngo Arambati bangkol gumang pe, bulu mul tetgel dob lage. Bulu ukum saro pé Arambati bangkol gumang pé mamo kampus ibe. Bulu mul tetgel dob lage, aro mamo kampus ime daktu daktu la pindo mo pé lage. Aro pé laksina raina laksina dirap kabo. Bana bana puncam bana poyo. Bana kampus ya dai ka. Islam. No mut pé ngokkolo gílang. Punsa, punsa, sé ko Arambati ném bai pam na tejer tejer adu no. Hey guys, silokké video sé sewang aba, odokké sokolo ngol. Mépoyébong odokké bojéko longpé sin igemabong so boring pakdak amme bojéko longpé iyémílo. So guys, odokké video sém kapé kadoji comment box comment ko allíktoka, odokké like, comment, share ibitoka. Odokké ngok channel sopé anupé séko gadoji Tilen baiké YouTube channel sém subscribe líkgela gílen kunam jam ajjoko sin mitpan siyoka Durga Puja upolokke festival asong asong ko ngo betiu ambiye. Odokké guys, next video do appíng ríksulakubopé, silokké video do sé séwabong, odokké tata, bye bye, watching for the my video.